Tiprasa kami amchairogo hinkeno tei thakplaiya lama, chwng pherang tei twini biyal wngmani. Abo haino Tribal Welfare bedekni montrini amchaio twini biyal wngma bai belaino jwngjalo kwlailaijak kami amchaini lukurok. Thai thaio twini biyal wngmani kaisa swraimung hai se wngsio. Abo haino twini biyal nukjakha tangsalo 29 Krishnapur Bidhan Sabha Center eba Mungia kami RD block bai khopjak Rongia Tila amchaio. Koktwmao saimankha 2003 bisio danga nangmani yagulo Teliamura bwkhasteni Nunachora, Kakrachora, Holudiano karwi ADC village amchaini lukurok twi, lama, rwngsrwng tei chamung kahamrokno mana bagwi phaimani 300 nukhungni bororok Chakmaghat Rongia Tila amchaio. A jorao CPIM haphang chawi tongo. Aboni kwbang kisa talni yagulo haphangni gosijak samungrok a amchaio khlaijakyani bai a amchaini lukurok teisa borokni kwcham thaio thangnani nangkha. Aboni ulo belaino jwngjal tei birmani yagulobo a amchaio 100 eba rani slaibo kwbang nukhungni lukurok tong tongo. Phiyaba kwran mol phaikheno a amchaio twini biyal wngwi phaio. Yang 29 Krishnapur Bidhan Sabha Center o BJP bodolni wngwi batainai Bikas Debbarma lukurokni vote bai kwplai wngmani. Phiyaba a amchaini lukurokni twini jwngjal tei biyalrokno tabukbo sokomor manya o amchaini montri. Aboni bagwi a amchaio tongnai lukurok tabukbo twini biyalni yak kakyakho. Bongni o jwngjalrokno aroni montri waisa phano naina phaiya hinwi tabuk jolilaijak a amchaini lukurok. আমরা জলে লেগে গেছি। কি এমনি জানি যারা সাপ্লাইও বানায় দেয় না, ঠিক করে দেয় না। আমরা শুধু গাড়ি দিয়ে জল দেয়, একদিন দিলে আরেকদিন দেয় না, এরকম অবস্থা। আর জিনিসপত্র ধুইতে ভালো না, ওই এটা আরো রুয়ে মরবো আমরা। দোন পাই না, ধুইলেই বকা শুনে, কাজে হয়ে যাওয়ার লাগে, ওই জল দেওয়াই না বেটার লগে। এরকম অবস্থা আর কি। আর এই সাপ্লাইটা আগে এখানে পয়েন্ট যার যার করে দিয়ন, তারা কইছে আধার লসে আমরা, আমরা ওখানে, এখানে সব মিলেই পাই না। 3-4 মাস আগে থেকে এরকম হয়েছে আমরা। ওই আমরা এখান থেকে চেয়ারম্যান মেম্বারে তারা কইছে, কইলে কই, ওখান শুধু গাড়ি দিয়া জল কিছু দেয় আর কি। একদিন দেয়, আরেকদিন দেয় না, কোনো ঠিক নাই তারা। আমরা এখান থেকে, এটা সব, এদিকে সব, এটা রঙিন টিলা। আমরা নাম বিজয় লক্ষ্মী। আর জল দিয়া সমস্যা আছে, সে আর কি আছে। জল নাই লাইকা, আর পুকুর নাই, বান নাই, স্নান করানো জায়গা নাই, তাহলে জল ওই আয়ে না, আর সাপ্লাই ওই। আর 2 দিনে একবার গাড়ি আয়ে, এই হে লাগে এরম হইতাছে আর কি। রঙিন টিলা, রঙিন টিলা ধরছি এটা। কইছে বা, 8-9 মাস হইতাছে। আর জল নাই হলে ভাঙে গেছে আর কি। কিতা না। আগের তো আইতাছে, রেগুলার ওই আইতাছে আগে। অহনে নাই, আইতো না। যে নষ্ট হয়ে গেছে, এই হে লাগে এরম হইতাছে। বারবার মেম্বার চেয়ারম্যান নে ওই কইতাছে যে গাড়ি দিয়া জল পাঠাইছে আর কি। এটা ওইদিকে হইলে নুনা, সেদিকে হইলে হলাইদিয়া, আমরা হইলে কাঁকড়াছড়া।